2007 yılında sızdırdığı cinsel ilişki kasidiyle tanınan dünyaca ünlü şov yıldızı Kim Kardashian, büyükannesinin tavsiyesi üzerine eski sevgilisi Pete Davidson'la şömine önünde ilişkiye girdiklerini açıkladı. Kim Kardashian ve Jenner kardeşlerin hayatını odağına alan reality programı The Kardashians'ın yayınlanan son bölümünde ayrıldığı sevgilisi Pete Davidson'la özel hayatı hakkında çarpıcı itiraflarda bulundu. 4 çocuğunun babası Kanye West'ten ayrıldıktan sonra 28 yaşındaki Pete Davidson'la aşk yaşayan Kim Kardashian geçtiğimiz ay ilişkisine son vermişti. The Kardashians programının sezon başlangıcında ünlü komedyenle aşk yaşayan Kardashian son bölümünde itiraflarıyla ağızları açık bıraktı. The Kardashians'ın yayınlanan son bölümünde 88 yaşındaki büyükannesiyle görüşen Kardashian, onun önerisi üzerine Davidson'la şömine önünde ilişkiye girdiklerini anlattı. Pete'le otelde kaldık ve şöminenin önünde saatlerce konuşarak vakit geçirdik. Sonra Pete'e, "Büyükannem, şömine önünde ilişkiye girmediysen hayatını yaşamamış sayılırsın" dedi diye anlattım diyerek sözlerine devam eden şov yıldızı büyükannesine "Böylece seni anarak şöminenin önünde ilişkiye girmiş olduk" dedi. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.